ตึกเรื่องนิยายในថ្ងៃនេះគឺមានរឿងពីរដែលត្រូវនិយាយបាទរឿងទី1គឺនិយាយអំពីសំណេររបស់មីសវណ្ណរាថ្ងៃនេះតបទៅក្រុមអាត្រឹមត្រូវបន្តិចបាទខ្ញុំហៅពួកលោកត្រឹមត្រូវឯងកុំហៅយើងកុំអសិលធម៌ពេកណាហៅពួកអស់លោកត្រឹមត្រូវណាអណៃកូស្មេតិក ហើយនឹងឯកឧត្តមកឹមសុខឆ្លើយតបទៅពីររូបហ្នឹងគឺទី1សំណេររបស់ឯកឧត្តមកឹមសុខទី2សំណេររបស់ឯកឧត្តមមេជវណ្ណរាពួកអស់លោកធំធៅហ្នឹងខ្ញុំឃើញតែសេមកហ្នឹងគឺថាតែសេមកហ្នឹងគឺអស់ទោះ ແລະໃສອໍຕໍມາຈັ່ງໃຫ້ມັນឆ្លຽດនិយាយបន្តិចពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងសំណេរអស់លោកត្រឹមត្រូវទាំងអស់ហ្នឹងបាទជំរាបសួរបងប្អូនទាំងអស់គ្នាជំរាបសួរណាយីណានជំរាបសួរ ខ្ញុំដូចជាមានសំណេរនឹង ខ្លះ មើលខ្ញុំចូលមើល listen មក ឃើញសំណេររបស់កឹមសុខ បាទ សំណេរកឹមសុខ គេនិយាយថាម៉េច គេនិយាយរៀបរាប់ពីកាលពីថ្ងៃ 17 សីហា ហ្នឹង គឺជាថ្ងៃដែលគេចេញពីពន្ធនាគារ ព្រៃស ហើយគេបាននិយាយថាខ្ញុំមិនភ្លេចបេសកកម្មរបស់ខ្ញុំទេ ចំ អ្នកចេញពីគុកមកមានបេសកកម្មអីដែរបាទ បាន អ្នកវិភាគនយោបាយតើមានបេសកកម្មអីគេនិយាយចឹងណា ថាខ្ញុំមិនភ្លេចបេសកកម្មរបស់ខ្ញុំទេគឺដើម្បីប្រជាធិបតេយ្យណាខ្ញុំនឹងទៅជន់ទឹកដីកម្ពុជាវិញដោយមិនអោនក្បាលអង្វរអ្នកណាទាំងអស់ណាគេថាចឹងណាទោះបីត្រូវប្រឈមមុខគ្រោះថ្នាក់ធំប៉ុណ្ណាហេអូប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរមិនខ្លាចទេយ៉ាគេតំណាងឲ្យប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរទៀតប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរមិនខ្លាចទេ ដូច្នេះគ្មានមូលហេតុដែលខ្ញុំត្រូវខ្លាចទៅសុំអ្នកណាឲ្យបើកផ្លូវឡើយសហហៅផងពេលវេលាមកដល់ខ្ញុំនឹងលើកទួងជាតិខ្មែរដោយដៃខ្ញុំជាមួយនឹងពលរដ្ឋខ្មែរលើទឹកដីប្រទេសកម្ពុជាទោះជាលើកបានតែ15វិនាទីត្រូវគេបាញ់សម្លាប់ក៏ ត្រូវគេបាញ់បាក់ដៃខ្ញុំក៏ដោយអូយអស់ចាយយ៉ាគេដល់កបងអាសំដីនេះឯងឃើញមកនឹងដូចវាមិនចេះវិញបងអឺបងអូនវាជួយបងកឹមហ៊ានវ៉ានអូខេ ឥឡូវខ្ញុំយកមកវគ្គដើម្បីមកបកស្រាយខ្ញុំយកយកថ្ងៃ17សីហាកាលពី3ឆ្នាំកន្លងទៅហ្នឹងគេថាគេបានចេញពីពន្ធនាគារព្រៃសអាហ្នឹងវគ្គទី1អាហ្នឹងគេរៀបរាប់ពីរំលឹកដែលគេជាប់នៅក្នុងព្រៃសអណាហើយជាប់នៅព្រៃសដោយមូលហេតុអីហ្នឹងគឺបងប្អូនបានដឹងហើយមូលហេតុដោយសារតែពេលដែលលោកបណ្ឌិតខែមលីស្លាប់ទៅហ្នឹងគឺចេញមុខកឹមសុខហ្នឹងមក ដើម្បីបង្កើតព្រឹត្តិការណ៍ឲ្យគេបំភ្លេចនៅរាល់អំពើឃាតកម្មរបស់លោកកឹមសុខដូច្នេះដើម្បីធ្វើរឿងហ្នឹងវាតរតែចាប់កឹមសុខឲ្យល្បីខ្ទោខ្ទាដើម្បីឲ្យគេងាកអារម្មណ៍ហ្នឹងមកអន្តរាគមន៍កឹមសុខវិញអញ្ចឹងឃើញថាក្នុងរយៈកាលប្រមាណខែទេគេប្រមូលកឹមសុខហ្នឹងរហូតដល់គេធ្វើកឹមសុខទៅធ្វើឲ្យស្ថានភាពរបស់លោកកែមលីហ្នឹងគឺចុះខ្សោយ ស្ថានភាពនៃការស្លាប់លោកបណ្ឌិតកែមលីនឹងចុះខ្សោយតាមរយៈនៃបាទតាមរយៈហ្នឹងបងចឹមផាតមិនមែនដោយសារ 50 + 1 ទេបាទ
mẹ này xa hà sắp bột mùi tì sẽ thà nập hiệp cơm sọc nâng cư thà đòi xa tại kì chong riêng chom phèn ca nâng ok chẳng có cái chọp cốc bàn sẽ mẹ bọc kì mèn mà kì chọp cốc bàn sẽ mẹ bọc kì mèn hỏi rương bần sạp ca to su mật tệ rồi bỏ lục bần đất kèm lấy nâng cổ hiến thom thòi mèn vì mình nên thật ọt thế ná bần đất thom thòi đòi thà đòi xa tại kì chọp cơm sọc nâng hơi kì bật cái phép to tăng nơi khăn ông ta la ca nâng đào bây ở dương mưa thương mấy đào bây ở đô bì chùm nắp ở rộm từ rộng tục ca tục cho mùi nâng lục bình địch cảm lấy hơi màu chọc ở rộm cho mùi nâng nhạc vị phía thầm mây này vinh nào vị phía đôi khía nế nhạc vị phía đôi khía nâng cứ chì phèn ca rồi bà kế khua cơ bà nhóm nhóm đăng tăng bì nâng màu bà nhóm đăng tăng bì nâng màu bà à nâng mù là hẹn để cơm sốc cho bây xò vẹt và tốt mà tiệt kế ta sẽ kế mình khăn bỏ kế nè bọn bố nè mẹ ọt nế nè kế ta sẽ mình khăn bỏ kế ngay ní đọc bẩm bì xây há cao bì bày chân em muốn bì bọn đọc bẩm bấy khi nhóm bàn chênh bì bọn tình yêu kế bày xó kế khăn à nâng mình này thật khăn cứ kế bình chọc mà vẹ và khi nhóm mình phát bê xa cạ căm rồi bọc khi nhóm cứ đám bấy bà chia thật bà tay khăn và kì ta xe chẳng bà ngôn mơ mơ vẹ kê đó mơ vẹ kê ta xe kì khăn và chọp khi nhóm mình phát bê xa cạ cam rồi bọc khi nhóm tê cứ đàm bấy bà chia thật bà tay đà đàm bấy bà chia thật bà tay ta nẹ vi phía thì vô bái vi phía đàm bấy bà chia thật bà tay rứa câu vi phía đàm bấy ấy cả lò màu à lấy dương tha có đàm bấy bà chia thật bà tay thì cho khi nhóm ạch bạc đi xe đấy nè người ta quạt đám bay bị chia từ bờ tay từ cho đám bay bị chia từ bờ tay bà cơm sóc đám bay bị chia từ bờ tay men nôn nè đại nôm cơm sóc rút tranh pi bờ tay cầm bờ chia mốc là hốt mà đỏ phàng lòng tá hồn sáng rứ có cái nạp bạ sang cù chiết nôn nè mà nè nơi không cái nạp bạ sang cù chiết chỉ nè chuối cơm sóc ấy rút hot pi cái nạp đại hồn sáng hôn sái nè tam chạm hôn sái nè cầm riềm chạm cái nạp bạ sừng cù chiết thạ đặc non cái nạp bạ sừng cù chiết mùi chùm nuôn dương mình bình danh chúa chỉ nè chuối cơm sọc nơi không cà ruột kịch hôn sái đăng tha cơm sọc ruột kịch tam pleu nè bàn tay hôn sái ạ này nhát ao cơm sọc màu ạ này nhát ao cơm sọc màu nhưng bê để cơm sọc mà đo khéo bật tê mà đo phàng lòng cơm sọc cua tài rứa cơ trớ tài bằng cán xa mắt tập hiếp và chăng chìa mùi nâng hồn sáy ao ban khlang khla chìa tì bẩm phật bê đầy cơm sốc mà đò phàng lóng mà đò xa cùng rộp hói cơm sốc bê xa cạ cam rồi bọc cơm sốc cứ thua gia ná bất đuôl xòm ràng xí bất đuôl cả nạ bạc sân cổ chết cụp rụp hiếp tạm rì dạ cao vi phía bằng lại bằng lọc tạm để dạng cao vi phía lê lơ tạm để dạng cao bằng cao trở răn chờ mùi nâng bộ à thẻm thấu đợt tay tiết nơi khẻ bà tì hơi rõ cao vi phía nâng rõ ca thư sẽ cao một việc của lo rồi bỏ cơm sóc mình xong chi bà nhờ vốn mình xong chi nẹ chạy đằng bởi quát này dây thạc quát trong chui cái nạp bạc sang cổ chiết quát trong cài tầm rung cái nạp bạc sang cổ chiết ta ca cài tâm rung gần áp bạc sân cổ chết chỉ ca đài quạt nâng thử vô màu này dây vì phía rí có quạt thử riêng chóm anh tập bát rí có quạt thử chô ruộm sẽ cam một phía chú mùi nâng gần áp bạc sân cổ chết hơi chúi bắt đo dụ bó tay khăn nồng mình mến tay khai mình mến vô màu vì phía ai hôn sáng đăng bì ấy dụt ở sáng dụ bài nè gần áp bạc lục xóm đằng si thuê chân mình trâu tê nè cả nãy bạn sừng cua chết phơi chăng mình trâu tê phơi che cầm sóc cái phèo chăng này cái phèo chăng hãy kiếm xu dương xu bong bồn chạy dương xu tha cho bờ cầm sóc phèo ta mà si sợi đây hôn sáng mình sắp dương ta mà si sợi đây đây nhé hôn sáng sắp dương ta mà si sợi đây nhưng bờ hôn sáng sắp dương ta mà si sợi đây đấy hôn sáng mình đứng ở bên dưới tơ sa tôi chỉ dưới tơ sa cầm sóc là o bên có miếng này kia vô để mình chăng bong bồn bà tôi chỉ dốt từ xa cơm sóc lọ bù cài khăn và ná có cái nắp bạc và trắng cái ăn ai vô từ ăn vô bán này vì vụ ấy anh ao ta mà lấy xa thì nã nè
nè ao từ tam sa thiệt nã nè dây phẹp kia tít tít ở hà nè bàn tay dương mưa từng vừa được bao cơm sọc quỳnh ta cơm sọc chỉ nẹp bằng ruộng nẹp bằng chia từ bàn tay rứa có chỉ nẹp bằng plan nẹp bằng chia từ bàn tay à lấy bom ôn mưa cái nắp bát sừng cua chiết chỉ cái nắp bát rồng cua cái nắp bát sừng cua chiết miên ấy mình men thà cái nắp bát sừng cua chiết nẹp thưa ca nơi cái nông cái nắp bát sừng cua chiết nâng ăn miên cầm hốc gông ăn miên cá thưa khóc thế miên bàn tay bớt sân na chi dương chui nẹp bằng chia từ bàn tay hướng ấy đại dương thử mau quay bà ha mau cầm tích xa này vô bài nâng xa vì phía rồi bỏ cầm sọc đôi chỉ xa vì phía rồi bỏ hôn sáng hai nèo vì phía mình mến chỉ nèo bằng rừng là thị bì chia tập tay thế xong tu nơi lưu lúc ní miên kì vô bộ việc nèo vì phía krai bà bán nèo vì phía ai kể riêng mau chỉ nèo bằng rừng bì chia tập tay đám bây bì chia tập tay thế nèo vì phía krán tại bắt đó chìm này đăng nâng bụt thị ở vô chú bác ổng bì của mình ý, ở vô chú bác ổng bì bì chê tập tay. Chẳng, nẹ về phía, cứ khoản ta phát đau cầm nít, nâng phát đau bụt thị, đó nẹ đại sẽ đọc. Tại nẹ về phía, mình mến chì nẹ, bằng rứng, nâng sá lật thị bì chê tập tay lâu. Nẹ nà, đại chì nẹ sá nâng bằng rứng lật thị bì chê tập tay, nẹ nè dô bài. Nẹ nè dô bài miên bì bà phết, nẹ nè dô bài nè dông cô mình ý, nẹ nè dô bài nè dông bì chê tập tay. Nhà về phía còn tập đo bút thị, nè còn là phép thằng này là tập pha ăn được vót tam cung mình đi hình che, là tập pha ăn được vót tam phải chia thực tay hình che, à nâng xua thà hai đấy ban chỉ cầm sọc này dây tập nhóm mình plek pe sạc cả cam rồi bọc nhóm cứ đam bay phải chia thực tay, nè pe sạc cả cam cầm sọc nâng say, bật thà pe sạc cả cam bọc cầm sọc đam bay bắt đó chấm này đắng. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Khnông nay bia đại cơm sóc này dây này khnông clear tỷ pi nâng nhom mình plek pe sạc cả cam rồi bọc nhom tê cứ smile nâng prap tới bộ cpp tha cả đây này anh đo lên nhom chân bị cốc máu nâng à ao nhom thưa ai này khnông kéo của tê pe này anh đánh nhom máu này anh ăn này nha anh nhom máu nâng nhom ăn plek pe sạc cả cam đây này anh phở nhom đại nhom dây sơn da môi này anh cao bên đây khnông cốc tê khnông nay nâng cái trong phép tới khnông chân còn bờ rầm nè con bà rầm mà không lấy nước miền đây là phần năng thì và nước vẹt thì bị tiếp bảy nhóm nâng tay cho anh tật đây Campuchia vĩnh đói mình ăn má ăn vó nè ná tiền o tú bảy tới bị cho mốc ruột nè thông phần nè bông ổn sầm đấy không vẹt thì bảy nâng cầm sóc phơi mưa đặc luôn anh nắng chia nhẹ vô bài độ động đấm nhẹ này vô bài đại kỵ đỉnh nè sầm đại hay sầm kềm anh để riêng em câu cấm sốc cái cấm sốc ta xe này cái đông vẽ thì bay nắng nhôm nâng từ choán tật đây cầm buổi chiều vĩnh đói mình ăn cái ba lòng vò nè nè nói cho men cấm sốc men nhẹ vô bài na giảm bay từ ăn cái bàn vò kê đôi giảm bao nhiêu rất đôi chiêu cả ta đôi u chằn rót đôi u chằn rất nên chứ hỏi ngay nó cầm sốc trong tới tới bàn ta phu cầm sốc miên từ hướng ấy kéo ta bị hướng khôn ai về phía cháu hôn sai nó miên hướng vô bài ấy vòng vòng miên hướng vô bài nè để cầm sốc thử thử đi tôi cầm sốc tôi cháu hôn sai ta tôi mọt ta tôi vì phía cháu thôn xa đã nâng bởi dung tam ca chạp này nâng ta cơm sốc miên man thư vì đã cam ấy chùm bùa hướng xem xem tiết ọt miền này bắn nó kia là dây nâng hạ bệ đôi chỉ kê nâng chỉ nạn này vô bài tròn khu hơi nạn này vô bài tròn khu mùi nâng trời ban hôn xa đánh ở trên bị sọc màu hơi kê trong phép tư và chia bà rõ tha nhóm tư nâng tư tròn đây cầm bùi chìa vĩnh đói mình ăn cái báo ông vô nè na tầng ớ tu bây bây cho một cửa thân thông bà nà gật đầu ý lô gọi cửa thân thông bà nà cơm sốc nâng dịch ấy nè vô bài đề miên ất tì bùl nâng nông là lấy ấy
bờ tha nơi khéo bờ tê ấy công sóc năng chim mình nước ót cha chỉ chun đại phu này giúp bài ca tu rồi bỏ hôn sai thay khai tỏ slot rồi thuật nông ao ra bờ bờ sầm đây ta nắng á sầm đây thoáng nắng á bài chưa sầm đây rồi bao lâu bờ thiên xong đang xí tới về thở chiêng nè bị pro lục bờ thiên xong đang xí hôn sai đại khát mình ao châu tê tại châu tới về châu tới thua ơi hôn sai nắng thua ơi hôn sai nắng hôm nay hay bà đôi cầm sóc cái châu tư mấy anh ta thơ say hay cầm sóc nâng miên ở tỉ phố là nè thơ ơi hôn sai đuôl cầm sóc nâng miên ở tỉ phố là nè thơ ơi hôn sai đuôl ở lấy nâng bò bò kết mềm bà xong rằng xí cầm sạc khá à nâng miên ở tỉ phố là ai hôn sai đuôl bà xanh bà lô cầm sạc khá chanh bì phôn tình yêu kia khăn ông bà tế bà lô xong rằng xí châu tư khăn ông sọc bà tế cầm bà chìa vinh việt phơ ai ẩm nà dạ bà hôn sai rung cu rung cử cho cầm sọc à lấy xem xua bao phần cơm sóc miên ở tỉ phố ấy để vừa ao ẩm nại hôn san rụng cua rụng cừ ăn miên này hai bàn dây pi ở tỉ phố kê từ vô cơm sóc á nhom dây phải đòi thoáng nhom dây nâng mềm mưa nghi quá thế nhom mình đăng tham phải chi chun khai nâng sẽ lãnh cơm sóc phân nát thế phân ta quả là thật nhom chẳng vậy chứ bà hai nhom lướt út từ họ mình nút đại bạch chi chun khmer sờ lành hỡi mình nút đại bạch chi chun khmer sờ lành nâng phụ kê nóng bàn phơ sài khla hỡi còi mau pê đại bạch chi chun khmer sờ lành mình nút nóng hỡi đọc pê bọt cho nó ta mình nút nóng bàn ấy từ lọc màu vinh à lấy khi lược mùi cho nhầm lược bọc côn mùi cho đại miên ẩn tỷ phô bom ôn khăn ông bà tê nâng kéo bà tê sờ lành vi chơi sờ lành vi hô tập bà thù nà kê tạc mùm bọn bọn ta không muốn á nét nơi phải hẳn cao pi bầm bơ bầm bay cho nam muốn đọc cho nam muốn nét phải hẳn nét ná có sở lãnh ta không muốn nè nét ám rích nét ná có sở lãnh cho chất ta không muốn nè bởi nơi dây pi nét sọc mai với nha sở lãnh cho chất ta không muốn nâng trở nên trên ta mà dạ quạt bạc ca tu rồi tu sở bọc không muốn nhưng hai quạt ta không muốn nhưng dây ta mòm sở nóng đấu nữa nè nhưng hai quạt ta không muốn nhưng dây bọn bọn đang ở mấy chứ bê tạc khmum chanh bì bôn tờ nê kia máu á kê mẹn thấm tờ dâu cầm hoang pha tư bẹt đi kê sai anh tạc khmum thế đó khơi nhé bọn bọn này khơi nhé bọn sợi sợ phiệp kê sai anh tạc khmum đôi tạc khmum nâng chì phẹt chẳng á kê nuông khí tờ sai anh tạc khmum hai tạc khmum nhá cơm sóc cái dâu hũ à cầm món cá đây cái pe ao pe để con chanh bị cục nắng á à lấy bom ớt đang ớt tạc không miên ớt thì buồn men ớt nẹt na có sờ lanh tạc không này và chi chôn không ai chỉ bị xe cha cha vô tạc không quạt bạc cá tu mom sờ nòng đổ à tu sờ bọc không nắng á quạt chul mau ao ya si sờ đấy quạt chul mau ao vid á ao vid dân ở VID quạt chuôn màu VOA quạt chuôn màu ở cái nắp bạc bạc trăng đợt tay tiết hai khăn nông bê nâng quạt có chạp đào mình dây thò quạt miên là xóm mùi quạt này dây thò nè quạt này dây thò bà rú hà thò hơi cầm nạp bọc quạt nâng cứ tha chôl từ khăn nông tài chế dây chạc chạc nơi bà tế Campuchia nâng tha nổ ná có sở lanh chạc khăn nè nó nè có sở lãnh tạc khám mông này tạc khám mông tùm rõm bà miên kê sở lãnh chênh bì cốc màu vinh kê xanh tạc khám mông nè ông mù sục hiếm kê xanh tạc khám mông hực hẹ nè lúc cầm giặc hà lúc cầm giặc hà đôi khỉ nè kê sở lãnh quát à bần tay khi nhầm xua bông bồn bê đại tạc khám mông hay kia sờ lanh tạc mông khăn mên tên á đừng bê nè bê đã lục xong đằng si cho sọc cho năm bì bọn đập bầy tạc mông lục cầm sụp khá hay nâng lục xong đằng si chập đầy này chè miên nạn này chạm mê ô bê nâng á tạc mông kia sờ lanh á kia sờ lanh mên tên mong à lấy khi nhóm mình chê tảnh dây nhóm mình chê tảnh dây bọn bọn nơi khăn ông sọc mai nạn nà có kinh chẳng này miên bọn bọn khá sờ lanh tạc mông đồ khăn bọn bọn bom bom nơi khăn ông nâng
nè ná mình sẽ lanh chặt khổ mũng nè nè ná mình sẽ lanh chặt khổ mũng đọc bê ta khổ mũng nì dây khâu ta má mát đi hơi ta khổ mũng tư bật kết cả nạp bạc sẽ bốc khổ mũng ta khổ mũng nâng tư bật kết cả nạp bạc sẽ bốc khổ mũng bê nu nè mùi chùm nuôn bông bôn bà chi bà rốt khổ mái để thu lọp ta sẽ lanh chặt khổ mũng phía trên cứ áo ách ta khổ mũng mình nữ để thuốc cái cửa rút cái sở lãnh nhá lập tập hoa trong khối đọc bê tên bà ca tạm bà sản áo xí râu xưa ta hẹt ấy hẹt ấy ô lúc anh cơm sốc anh thì dây nâng tha cơm sốc anh nâng bê để cơm sốc anh nâng xưa ta cơm sốc anh nâng miên kê tỷ dụ và hẹt ta không mông ca bì ca nông ạ nhông trong xưa thật ta cơm sốc anh nâng ấy có sang và chia bây giờ phép đôi tạc mông ca phê xa mây nông đà rưu ạc tật tê cầm sọc ánh ạc miên có sang xa nạ đầy ấy đôi tạc mông và hai tạc mông hơi nơi ta thư chạy hôn sàn chỉ vứt trong khối bà quát nơi ta thư chạy hôn sàn suốt thật tao và chia bà rốt ấy nè kê xa lanh cầm sọc ánh hơi kê lược tuôn tư dù môi cầm sọc ánh đám bấy ôi hôn sàn bánh đầy cầm sọc ánh tầm lẹ nu hả anh ấy nhưng đã sầm nua chứ ạ khi ông về ở sầm nai khi ông về ở sầm nai giờ khi ông chọn lơ hướng nâng hơi xua thả lấy mom sầm nong đổ pi để quạt bạc cái bạc sầm bốc không được bao cho nó ban mà cái ấy ở à lấy bom ôn xua mà hơi na na có cái sầm lanh được không này nè na phe chở na nè tiệp cái sầm lanh được không nè cái sầm lanh được không maintain nè cái sầm lanh được không maintain sẽ tập bê đọc bê là tập pháo là tập pháo miền nạ kì bọc cho nó đòi đặc khẩu mũng chẳng cùng uất tha ô anh miền kì sẽ lanh chở nó bà chi chôn của rút sẽ lanh chở nè từ nâng bà khát bạ tới kì bọc cho nó đòi bà chi chôn khám ai mẹn tà lông mù lên nè nhưng phép bật nạ thà phụ quát chá chá bị đâm hay nâng mà nâng mùi chùm nuôn nâng nông sổ khám ai bật nạ thà mình hiên mọt chùm mùi nâng phụ à xì bì phì mình hiên mọt chùm mùi phụ ai quạt mình tự phơi bao hơi ai thế quạt đăng nè na kho nè na thử nè na là o nè na khó nè na liên là bay nè na liên là bạch kết đăng ra tầng óc bên đó thật quạt hiền mình ban chơn bên đây anh à các bạn có đo xe anh à sát xoa anh à sát sky anh à ion anh à ấy nâng xoa nó kia đăng hãy luôn ai gọi là khơi ấy cái chơi lại ấy khơi ấy nâng xoa nè còn mà chẳng xong bay tập nhau mà lóng á sự quân để lại lòng ấy, tách thải khuôn anh bàn thơ và nắng tích miên mô tận nạp phía bế anh trong tôi bà cơ bạc muối à, bà chia bà rốt kia sẽ lành anh này, bọn bà ốn ấy, nơi kéo bà tư quát sẽ lành anh này. Hiên tà lòng đã trẻ chương ta màn tích nâng, anh bà lạ cho bạn đôi tà khá nê nâng. Công chú, công chú, miên tái rẽ xa chùm hô đàm. Hai bà trong thơ ấy, ai bà rốt nè sẽ nông bà dương ai thơ. Bố rốt nè sở nông bố dương ai thơ à nâng dương thơ tử tại cả nà bố rốt sở nông bố ai dương thơ bóng phá ôn sở nông bố ai dương thơ ô bà ma thắp bơ nẹ kéo bà tế kê sở nông bố ai dương thơ nha là anh đật sở mềm màu dơ sở mềm mục tẹp bồn bồn hình thlòng thịt bà kê sở nông bố ai dương thơ tư miên ẩn đi bồ hai bà chong phở là bách nha bà chong phở là bách ổn nâng á tư thơ khuôn anh từ phơ sẽ mẹp luôn anh bom ồn ơi chọc mặt ơi nè bom ồn ơi chọc mặt ơi chẳng hỏi ban chi chậm nói nè chậm nói tài cầm sọc kia này dây kia này dây này không vẽ tí bay nâng kia thạc kia nâng từ choán tật đầy Campuchia đói mình ao các bá ông vô nôn na tiếng oh tu bay từ phải cho một ruột nè bồn nè bồn nè tu bay phải cho một ruột nạ phần nè bọn con mới cái dâu sao mày ăn ba cái dâu sao mày ăn ba cái dâu sao mày ăn ba chết phốt đấy ba tu bay của nạ phải cho một phần nè cái đấy hay quạt chăm sóc bên từ của nạ xây bọn con nâng ngay bong sở vườn ngay mom cho nó đô đa co sang spin ta đa co sang ở lên cả lên tật đa co sang
โอ้กอดปากกาไอ้ไอ้สอบใบยางตำร้อนบอกกอดเบียนเกย์ชั่วโมงปั่นหนังนะดาวปีลาตะพอจงขออย่างไหมลาตะพอมีนะบอกฉันเอาจากขมุมยังหายตะขมุมมีนตาเสมอจัดเกษากำนับตะขมุมท่าตาขยมรูนึกดาวปีน่ะนะบอกจัดจุลสาตะขมุมก่อนใหญ่ตะตาขยมรูนึกดาวปีน่ะดาวปีประกาศปะตื้อทุบตะมีนสลายมีนกีสลายหายกีใส่ยุដល់ពេលទៅបកើតប៉ះអត់បានមកជើងម៉ាអញ្ចឹងគាត់មិនដឹងធ្វើម៉េចគាត់មានតែទៅរស់ដល់ក្រមព្រះសុទ្ធសម្ដែងដៃជួយកុយទៅណាអញ្ចឹងហើយបានជាតាឃុំឈប់អីទៅមុននឹងគាត់អតិពិសោទៅអាយុគាត់ច្រើនហើយមុននឹងគាត់លាលោកនឹងទៅគាត់រស់នៅដល់ក្រមព្រះសុទ្ធរបស់សម្ដែងដៃជួអញ្ចឹងពាក្យថាតើខ្ញុំរស់នៅដល់ពេលណាហ្នឹងគឺគាត់ចង់សំដៅទៅលើគាត់គាត់រស់នៅដល់កន្លែងនោះឥឡូវហ្នឹងបាទជីវិតរបស់គាត់ចុងក្រោយហ្នឹងនៅក្រោមព្រះសុត្ររបស់សម្ដេចដេកចូកុយហ្នឹងបាទហើយអនាគតរបស់គាត់ហ្នឹងคล้ายទៅជាមនុស្សឥតប្រយោជន៍ណាតើរស់នៅក្រោមព្រះសុត្រដេកចូកុយមានអីក្រៅពីមនុស្សឥតប្រយោជន៍ណាមនុស្សឥតប្រយោជន៍ចប់នៅត្រង់ហ្នឹងឯងហោសួនសេរីរដ្ឋាខ្ញុំលើកម្នាក់ពីរអ្នកទៀតសួនសេរីរដ្ឋាមកក្រៅប្រទេសណាសួនសេរីរដ្ឋាបកើតសកម្មភាពប្រឆាំងជាមួយហ៊ុនសែនណាជេរម្លាយហ៊ុនសែនអាខ្វាក់អាខ្វាក់អាខ្វាក់អាខ្វាក់អាខ្វាក់អាខ្វាក់អានឹងខ្ញុំជេរតាមសួនសេរីរដ្ឋាទេណាជេរហ៊ុនសែនអូគេនាំគ្នានាំប្រជាជនខ្មែរនឹងជេរហ៊ុនសែនតាមអាវត្ថុខ្មែរប៉ុសជាមួយអាមេសវណ្ណរាជាមួយអីនោះជាមួយគ្នាគេនោះណាកាលនោះគេបង្កើតអាស្អីនៅក្រៅប្រទេសនោះខ្ញុំកាលនោះខ្ញុំមិនអ្នកនយោបាយទេកាលនោះខ្ញុំនៅក្នុងគណៈបព្វជិជនខ្ញុំមកអាមេរិកទេបើតែខ្ញុំនៅគ្រប់គ្រងគណៈបព្វជិជននៅឡើយទេកាលនោះខ្ញុំនៅកាលនោះនៅក្នុងឡើយទេខឹងពួកវាដែរឆ្លោះគ្នានៅក្នុងក្រុមអាផាល់ថកបងប្អូនសួនសេរីរដ្ឋាធ្លាប់ឆ្លោះខ្ញុំនៅក្នុងបន្ទប់ផាល់ថកកាលពី2010ឆ្នាំមុន2010ឆ្នាំមុនមានផាល់ថកប្រព័ន្ធផាល់ថកធ្លាប់ឆ្លោះជាមួយខ្ញុំប៉ុន្តែគេអត់ដឹងថាខ្ញុំជាលោកឯងកាលហ្នឹងខ្ញុំបន្លំខ្លួននោះជាប្រសក់ប្រឡូកនៅក្នុងយោបាយជាមួយអាខំវាសនាហ្នឹងជាមួយអាខ្ទើយខំវាសនានិងក្រុមអាខំវាសនាហ្នឹងសិតតែធ្លាប់ឆ្លោះជាមួយជេមសុកជាមួយអីហ្នឹងក្នុងបន្ទប់ផាល់ថកនៅក្នុងរូមផាល់ថកបាទនៅក្នុងរូមផាល់ថកហ្នឹងធ្លាប់ឆ្លោះជាមួយពួកវាតាមញ៉ុយហ្នឹងអូគេតម្រាំបកសាងហ្នឹងគេថាអូគេយកឈ្មោះកិច្ចព្រមព្រៀងកាលហ្នឹងគេយកអាកិច្ចព្រមព្រៀងទីក្រុងប៉ារីសហ្នឹងណាអាកិច្ចព្រមព្រៀងទីក្រុងប៉ារីសឲ្យតែមានវាបានយោបាយគេយកមកខ្លែមខ្លយហើយពួកអ្នកនៅខាងក្រៅជាពិសេសពួក CPP ពួក CPP វាចែកទៅប្រើពួកកិច្ចព្រមព្រៀងទីក្រុងប៉ារីសហ្នឹងដើម្បីយកមកបំបត្តិសម្លេងអ្នកនៅក្នុងបកអាសួនសេរីរដ្ឋាអត់ខុសគ្នាទេឲ្យអាសួនសេរីរដ្ឋាហ្នឹងមកធ្វើអារឿងកិច្ចព្រមព្រៀងទីក្រុងប៉ារីសហ្នឹងធ្វើជាហ៊ុនសែនដើម្បីបោកប្រជាជននៅសហរដ្ឋអាមេរិកមែនណាវាបោកបានណាវាមានឥទ្ធិពលបោកបានរហូតដល់មានស្នាមមេដៃវាយកឲ្យចុះស្នាមមេដៃតាមវត្តអីដើម្បីប្តឹងហ៊ុនសែនដើម្បីប្តឹងហ៊ុនសែនដល់ពេលអានោះចុងក្រោយហ្នឹងអានឹងបានស្នាមមេដៃមកលៀនផ្លាយអ្នកជាងវាមានទៅដាក់ប្តឹងហ៊ុនសែនឯណាវាទៅប្រាប់ហ៊ុនសែនថាបើឲ្យវាបង្កើតប៉ាក់វាទៅឥឡូវហ្នឹងហ៊ុនសែនថាអឺមកបង្កើតប៉ាក់មកមានអីវាយកស្នាមមេដៃមកលៀនអ្នកជាងហ្នឹងទៅបង្កើតប៉ាក់នៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជានោះគណៈប៉ាក់អំណាចពលរដ្ឋខ្មែរវាទៅបង្កើតប៉ាក់ទៅហ៎វាទៅបង្កើតប៉ាក់អញ្ចឹងហ៊ុនសែនដើម្បីយកវាទៅប្រើវាទៅប្រើវិញតោះតដាក់គុកវាសិនណាដើម្បីដាក់គុកវាសិនដាក់គុកអាសួនសេរីរដ្ឋាហើយបានយកវាមកតែងតាំងតាមពិតអាសួនសេរីរដ្ឋានឹងឆ្កែរបស់ហ៊ុនសែនតាំងតពីដើមមកគ្រាន់តែឆ្កែហ៊ុនសែនមួយនឹងហ៊ុនសែនប្រើមកឲ្យជាហ៊ុនសែននៅក្រៅប្រទេសដើម្បីអីដើម្បីបោកប្រជាជននៅក្រៅប្រទេសឲ្យខកចិត្តរឿងនយោបាយនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាដូចគ្នាអញ្ចឹងឃើញហើយអ្នកណាដែលធ្វើការសកម្មភាពដោយសួនសេរីរដ្ឋាហើយអ្នកនៅក្នុងស្រុកខ្មែរអ្នកណាក៏ភ័យច្រើនគេជឿសុនសរិយរដ្ឋាដែរគាត់ថាអូអាគាត់នេះខ្លាំងអូយអាគាត់នេះខ្លាំងណាខ្លាំងណាគាត់បាឆ្លោះជាមួយហ៊ុនសែនជេរហ៊ុនសែនសិតអាខ្វាក់សិតអាឆ្កួតសិតអាសែនអីណាណៃអូខ្លាំងណាអានឹងខ្ញុំជឿតាមហ៊ុនសែនណាហើយខ្ញុំជឿតាមពួកសុនសរិយរដ្ឋាដល់ពេលលទ្ធផលចុងក្រោយឃើញ
khơi biết từ thời cài nơi không có xuống ấy hỏi bom ôn tha à xuân ra đây là tha châu châu men tê à xuân ra đây là tha vì mình men châu châu xây viên tê à nâng con trai hôn sai tăng đã bị đau mau nhé con trai hôn sai tăng đã bị đau mau ta vì ao kia ao thương chăng ta đối khi nên nâng sẽ điên khi nên nâng hướng nâng khi nhâm chăng lược lang phiệp thiệp pi nâng móm sẽ nâng đồ nâng xuân ra đây là tha ư thoa con thoa kê nâng móm sẽ nâng đồ nâng xuân ra đây là tha ư thoa con thoa kê chúng chuột biển đừng đảm bấy ở bom ôn bạn đừng bạn là hướng về tây nong ơi bạn là khoản trong lướt ưu tiên hoa thang buồn nắng ấy thì miên ất thì buồn này nơi khẽ bờ tì cho cơm sọc quạt miên ất thì buồn ấy nơi khẽ bờ tì tam bứt khoản ta kịp chun khnì kê mau vĩnh hai cái phơi giang mách bờ một hôn mà nét có chui bờ một cơm sọc hôn mà nứt có chui bờ một cơm sọc hôn sáng cơ chui vào một cơm sóc mà tôi khi nên đang ở lấy nữa cơm sóc nơi ta ạ toàn là bấy ạch chùm nua lúc xong đang gì trước đây để cơm sóc mì dây nữa cứ chỉ trước đây đôi luôn anh chỉ nẹ này vô bài bộ bộ vô lấy hai bộ xí bì phí kì vô ta ô à lấy cơm sóc à lấy khlăng á nơi khéo bật tế hả nè cơm sóc à lấy khlăng á miên ất tì bộ nơi khéo bật tế xong đang gì chọp ơi ạch miên tế à lấy cơm sóc khlăng á bộ CPP nó kỳ vô nè đào sọc sai nè không sọc ta cơm sọc ở lấy khăn trên môi cho phi chẳng này nhé hơi xua tha ta cơm sọc chỉ nè về phía này vô bái được còn nè vô bài đã sầm nua xua chẳng cơm sọc chỉ nè về phía này vô bái rứ coi chỉ nè này vô bài cơm sọc chỉ nè về phía hai bên nè về phía hai đấy bàn chia sầm đây cơm sọc nâng thạc luôn mình ăn các bà hơi chăm bay tự ăn các bà thì mùi hôn sai đấy nơi dây nè nơi kéo bật tiếp bật chăng thì mùi hôn sai tới ai đo phạt bắt đầu phân loại cầm nứt, ai bắt tay cầm bưu chia nước miên lên thi bưu chia từ tay làng với nhau mình chắc, mai chăm mai thưa này dặn vô bài hai trăm bài từ căn tung ấy căn tung ban từ nẹt căn tung ban từ nẹt này vô bài ta nẹt bị phe trăm bài từ căn tung, à lấy bom ốt gần bờ à lấy cho đo vẹt thì buồn, à vẹt thì buồn là nên vẹt căn tung vẹt căn tung bưu chia bờ đọt khăm ai mình khai thì thử ai bưu chia bờ đọt khăm ai mình khai thì đời chạy khuyên mua là hết ấy đẹp nhóm khai từ sông nhẹ ná đàm bấy bạc lời lao à chạy bạc khai ấy anh ngày muốn lưu tha hôn gian trong giờ giật lại mà tụi tôi ai nụ cái này anh liên là bánh cái anh chẳng ấy xe mà nó kịp bạc lưu xe mà nó bị chi bộ rốt khai bạc lưu nè bị chi bộ rốt khai bạc lưu tì mà nụ nè để hôn gian chạp ở rõm sất tạc này hôn gian là tầng ơ nè nè anh đang nghe cái hai thằng chui bầm mồm hôn sai bầm mồm Ami Savanara đôi khi này, à lấy tích tiết bàn châu là Ami Savanara nhé, anh châu tiệt sầm tu, bong Ami Savanara sầm tu chỉ lõm hai cọt à, đập về hai chân vô có thà ai ạ sờ là thôi, à nước mỏ cắt mai nữa thì thế vô vô thử tại châu từ khnông anh em bong bồn, à lấy châu từ khnông thì sao nó mưa tới buổi thì mỏ cắt mai lỏng vô vô thế đó, châu từ khnông mới, châu từ khnông thì sao, à châu từ khnông thì sao? Tục ăn đi nè sao nè bà chỗ từng côi khăn ông vinh nè chỗ từng côi khăn ông vậy các ông chạy một cái cột trâu đấy việc cặp mày có đúng cái ăn có đúng cái ăn à lấy chồng côi khăn ông vinh xem mà bà chồng mà cười khăn ông hàn xua tí vì mình thlong bà vốn bà nâng à hãy nạc khiêu xin hãy đò hai tứ nè nè cơm sốc nâng cái thắc cái trong lược tùng nè cái thắc cái trong lược tùng này cái thắc trong lược tùng cái thắc bà chìa bà rốt máy mình khai tì bà bởi vì bà mai mình khai tì cái đăng tiết bà đối chứ này không mua là hết ấy để có thể khai từ sông là ná bao phơi lại chắc bà từ sông ná bao phơi và dương kia kia nâng à cầm sọc ơi cầm sọc nè bảo bàn ta bà nước bà phơi đi bà mà nước bà ọt bà phơi nâng bảo kìm bà nè cái thập bê về lì một đỏ nhóm nâng lực tung chiết máy đòi đại nhóm chìm muối bồ rật mẹ ừ, dạ, lược
ลือตักใดประเทศกัมพูชีตู้จีเลือกบ้านแต่ดอกปรามวินิตีเตรเก็บบังได้ขยมก็ดอย Ôi, kêu xe nhảy, kêu bị awesome nói chứ, kêu bị awesome nói chứ, kêu bị awesome nói. Dây thơ bơ là khuôn ái đứng miên bà chìa bây giờ phiêu khăn đắc chứ. Dây thơ bơ là khuôn ái nhạc này vô bài đồ lập bay lập bài nơi tu tiên bị phục lô cái hà dùm đấy bẹp nâng bàn là cầm bùn. Bàn là nhạc vô bài đôi lục xong đằng xin đôi lục cầm giặc hà đấy nè. Nhạc vô bài đã kết tựa tùa xóa đèl chì nhạc này vô bài thua bà chìa chôn chứ rơ rơ. Phụ đầm nàng bỏ kế nè. À nâng tư một dây bàn. Hai bà đưa khuyên chứ khá mê chùm non khỏi. Tôi chứ khuyên lọc bay bánh nà. Cái đó khuyên ạch làm thông phở phía xa nâng tế bọn bọn ơi. À nâng đưa uột về giá đó nghe. Đùm nuột về giá đó nghe. Đôi thạc luôn ai nâng ai phát đùa là hôn sản bàn. Luôn ai nâng đôi ở lên nè. Nè thôi ôi hôn sản phê nhọp nhò. Ai mấy chong tầm nàng lột xong đằng xí. Sao say chong thật tạo vô cả lên. Bây giờ hôn sáng thơ phay đi ta, ôi bọn cực sọc ơi, cục máu bọn cực sọc nhầm phay luộc nè. Luộc máu khi nhầm bất bật tê hơi, khi nhầm mình ôi luộc máu thì cái chọn thư chẳng á. Cái chọn thư, cơm sọc máu, nẹ na hiên ôi à mà xìa nâng chô sọc anh nâng thư ấy. Bữa hôn sáng chui nhân tiết á, hiện cô xóm đầy. Bây giờ hôn sáng thơ ta ở đuôi, thơ ta ở đuôi ngay muốn chọn vô à, giật play nó mà vô kê bà ta hơi đấy. Trong mà giờ đây mưa tới toàn đọc bị lấy với ấy. Ok à, lấy hướng cơm sọc bình năng cho nhóm bọ sẽ hướng cơm sọc bình năng cho nè à, lấy cho tôi đo mịn sở văn ra miền kịp nhà mà ở trong à, lấy dây bị mịn sở văn ra yeah. À, nâng sắp tới cái hôn sái này bông bông nhóm dây đời trọng khi ông bắt chọt bà cạn này nhóm miền phát tàng thả à, bụi này sắp tới cái bỏ hôn sái. Anh xâm nê mì xa văn ra. Em nè, cái phẩm buôn mà ông muốn nâng tế và phẩm buôn mà ông muốn nâng tế. Mì xa văn ra bông bông xóa lời. Nè. À xâm đây mà rôi mắt miên bà giói tầm mà mặt tế. Bà xâm đây mì xa văn ra dây mà rôi mắt miên bà giói tầm mà mặt tế. Nè, khóa kia sẽ đạp thảo à, quá nâng bà cài như vậy. Khi mưa tới, quá nâng dây tà lọc, bài bên bài bát nâng. Dây khí miên cơm ăn, khí miên cơ tui, khí miên tà âm. Bởi dây bị tàn sẽ cái đây vẫn chọp tà mòn á, chết chú là xa. Mì xa văn ra, ai tàn sẽ cái đây vẫn chọp tà mòn. Hả? Bởi ai tàn sẽ cái đây vẫn chọp mòn, dù là ai tà xe bị đam thân out. Nó vì riêng, ai tà xe bị đam thân out, thiêng thân out, slug thân out. Nè, play thân out, đo thân out. Vì ạ ta xe nó nghe, vì lược láng tập thiên Obama ta đâm thân áo mũi. Nó, vì tiên vô mệt đông, vô mặt nặng. Vì tiên vô mệt là hóng, vô mặt nặng. Vì tiên vô mệt xoá, vô mặt nặng. Hãy đọc bên chân tới. Khmien bật thiên, khmien tua sẽ cái đấy. Khmien cần đa sẽ cái đấy, khmien đâm sẽ cái đấy. Hay nâng bằng chọc sẽ cái đấy. Vì ạ miên, hay kia tha áo à nâng chết thành dây. À, nào có chơi như vậy đó, dây bà bách bà bói bà bách bói ọt miền này làm sai nâng khoái nè chơi như vậy chân cụ. À lấy, nhưng mà bông bông mờ, ní khi xâm nê bà kê, hay kê miền đau bòm vuông, vuông cò hòm, mà miền đau vuông cò hòm, nơi cái này ní, nơi cái này ní, ok, kê dâu hụp nâng mọt đạ, hay kê ta xé đó, nhưng bộ sẽ hành tích. Khi ta sẽ thà này dô bài tôi chả rất phút chả rất cha nhà thầm á nâng tam toàn tròn cảnh. Khi dây thà sống mưa rút bị chả rà nà ta nô ná chi nô ná nô ná các bọt nô ná mùn nè cái đạ sầm nua chẳng á hơi phía kì ná miền priệp chiêng cả liệp bó chanh sái tờ tam ất tỷ bố nây ẩm vừa ạc rõ nâng phía bụt bọt. Đảm bây bẩm phlang nẹ đáy kê thư ẩm vơ là ó ôi miên ca chỉ cháp đôi ạ dựt thì khó khóc bị cả bệnh. Xâm nùa, hỏi cái đặc hành phải chọc. Bớ nẹ nè dô bài, tay rợ biệp, chnẹ bàn ẩm nái, chanh bàn lối, hỏi sọc sàn tiết, mân tờ chanh bào chọp cúc, nâng slap ớt bởi dấu nụ tê. Cái chọn gì vậy nè.
rút thoát khăn ông rồng vuông po cỏ hóm cứ mà nụ chìm nít mù sọc hùa nâng mà nụ chìm nít dâm dạp ván ban ở rùm khía bằng cách bạc hỏi nè kì dốc ở rút thoát nâng kì tha mà nụ chìm nít mù sọc hùa nâng chìm nít rồi bỏ dâm dạp ván ban ở rùm khía bằng cách bạc hỏi nhóm chân cháu tư mê dạp ván ra anh chê chấm chân dây thà chê chân dây thà à với đại mi sư văn ra ai như vậy nâng tì muối anh ở chỗ nơi chỉ muối lục cầm lạc hà pi anh ở chỗ nơi chỉ muối lục xong đằng xì anh tay đằng này dây thà anh tay đằng này dây thà anh mình miên cầm lạc hà này giống mình miên xong đằng xì này giống anh này dây thà anh này dây thà nơi chỉ mũi nâng cái nạp bạc sân cửa chiệt bánh tay à vậy đại anh này dây nâng cứ mình mến nơi chỉ mũi nâng sân cửa chiệt tê à vậy đại anh này dây nâng cứ đô chi anh nâng nơi chỉ mũi nâng cái nạp bạc bạc chìa chôn tại bà nọ phía xa nâng sầm nê rồi bỏ anh cứ anh nơi chỉ mũi nâng cái nạp bạc bạc chìa chôn hai đấy bán gì anh dây chân à lấy bông bồn bánh chay cái đạ sầm nua thà nôn ná nô ná bắt nô nà mùn nông sầm nua nâng á trong đạt tha phía kì lục chùm tiêu mua giật hua nâng lục xong đằng xì nâng bắt lục cầm sạc ca hói tới bà cái bà hói bốn tài bà sân nà chì anh chè tà xê anh chăng anh nhà mấy công mân tà xê bì hướng dạy em bó nhờ rít đà tư bà cạ tư bà cái bà anh mân tà xê em bì hướng chiêu cà ta tư bà cái bà số thời gian bao nhiêu rất đáng chi bỏ nè nè nơi khang nè nè à lấy dừng dây chẳng cho bờ sân na chi việt tự xây chẳng chẳng khoản tái gia em bao nhiêu rất chân bị cầm sạc hà tới bậc cao bạ dương cháu tới khnhi cầm sạc hà đây dương thay anh nâng vị trí này vô bài đã bỏ cầm sạc hà đây à lấy bông ôn chui bị cha nà mưa ta sầm đây à mỹ sài gòn ra nâng sầm đây à mùi nâng viên dây thở được có viên dây khẩu viết tha vì xua thà nô na có bọt nô na môn hỏi vì mạch của mình xua bê đại giam bó nhờ rít tư bà cát bạ vì mạch của mình xua vì mạch của mình xua bê đại một chăn thà tư bà cát bạ à mạch của vì mình xua bê đại bố nông tư bà cát bạ cả nạ bạ bè đồn chiệt nâng áp toàn miền nè cả nạ bạ bè đồn chiệt nâng áp toàn miền phán nè hẹt ai bàn chi vì mình xua bê nông mình xua xùm nua nâng bê nông hết ấy ban chi mình xua sầm nua nâng pê nóng hết ấy ban chi vì mình dốc rút thoát đại án nhẹ tới bậc cao bạc để nơi nông phía kỳ lô cầm dược hà nâng màu bằng hai xua tha à mi sở văn ra nâng vi chi nở nè vi chi cả nạp bạc sang cổ chiết rứt cầu vi chi cô ta lục cầm dược hà rứt cầu vi chi cô ta lục xong là si thải chân cho anh ấy mình men cô ta cầm dược hà hơi cô mình men cô ta xong là si để sầm đây viên ấy từng sầm đây viên nâng sầm nay bao viên nâng cứ chấm bạc cả lấy tha viên nơi cho mua CPP bông bông kết mở bông bông kết miền này tha viên bầm bảy chứ việc chi diêm tiền nhẹ ai lương nâng ai so nâng ở tranh bị kia hãy bông bông nơi khẻ bật tê mua chùm nuôn bông bông mua chùm nuôn này chưa ạp chùm cuộn đằng tiền chùm dây thoáng thoáng chẳng chùm dây phía xa chùm chùm bà chết chút chùm dây ai chùm cuộn dây anh chân bóng hát miên sơn là thọ thơ ở chiết vì nia thế à bộ nẹt đèn dây hướng sơn là thọ nó để nó ở chiết vì nia bộ ảnh nó bộ sơn là bộ sơn là thọ tây mòn nó bao viết sơn là thọ bần là cầm nứt viết thao tiếp chiêng chay cầm nứt bộ về mà món đấy cầm nứt bộ viết thao tiếp chiêng chay đây tiệt nhé sóc chất mòn đặc rộng áo ấy tạp bay đâu dương về lò nè khi nhóm mình quan tro từng vừa cọ này nị dây à cọ chẳng bộ tạp mình hòa cọ này chúng tôi tập menu để miếng cầm nên đặt cọ đấy công này dễ cọ cướp menu mà menu là ó dương dây phía xa là ó đã kê phần tập menu để miếng cầm nên đặt cọ para phía xa cọ tới việt khó đấy việt khó đấy mà hãy khi ông của mình trong para phía xa cọ đấy chẳng khi ông đã sầm nua thế nửa nè các bạn nửa nè muốn lấy cho mai su hồ à bạc cái vô say pê đại lục dài bao nhiêu đất từ bạc bạc
Mình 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 này thật cầm giá khá quạt bồn phiền quạt tờ tù sqal này. Cầm giá khá mình đoàn bạc khá tờ tù sqal dành bồn giá rớt bạc khá bạc đấy. À, cầm giá khá mình đài bạc khá mình tờ tù sqal thà dành bồn giá rớt bạc khá bạc đấy. Anh khơi lưu đầm mê thầy vi rồi bỏ cầm giá khá nâng tí đại chênh màu thả ơ mình tờ tù khó thở ấy chỉ môi cho là na ấy chỉ môi say say. Bần thay nẹ đài tờ bạc khá bạc. Để mình dài em bỏ nhờ rết. Để mình chiêu kịch ta. Để mình một chẳng tha. Để mình ấy nôm kênh tư bà kạt bạc. Anh ọt dô mò như vậy. Anh ọt dô mò như vậy. Đó bê anh dô mò như vậy. Anh dô mò như vậy. Khơi hụp mà nước pi nè. Thôi mà ta. Ô bà mà ta. Cái nhóm bị môn thuộc quân thở lục dùm tiêu mô sọc hùa. Đó bê cái nhóm kịch thạc tế. Cái nhóm chọn đá tam phá lực nhóm. Nhóm chọc quân thở quạt tiệt tấu. Cho ruộng cho môi nâng cái nạp bạc ai xe. Ui ta hò chẳng. Còn trong tôi cho ruộng cho môi cái nạp bạc ai xe. Nhưng chẳng bật có chênh bị lục chung tiêu mua sọc hô tới bạc cái nạp bạc ai xe. Nhưng chẳng anh cháu kê tha nẹ nâng nâng cứ chì con cháu. Nẹ nâng nâng bạc nâng cứ chung tiêu mua sọc hô nẹ bạc cái đây. À đôi bộ hôm ấy nâng chênh tới bạc cái bạc nổ. Cho anh mày cùng mình vô mòn dây phóng. Bộ hôm nâng anu bà thiên lục cầm giật hà. Cho anh mày cùng mình vô mòn dây phóng. À mì cho mình ra. Chẳng hỏi bạn chứ à phơ ai ní. Sì bài khả nông cục nâng về xò mời. Bần tay nét để thọp dọc bài ở ai xì khả nông cục nâng về khó chất ở dưới lấy. Nét để thọp dọc bài ở ai xì khả nông cục nâng về khó chất. Cái khó chất, cái nôm khả nông khó chất cục thật khả nế nâng. Né. Cái nôm khả nông khó chất cục thật khả nế nâng. Nét để dọc bài ở ai xì khả nông cục bê ai chọp cục nâng. Cái khó chất cục ở kia, hãy cho xâm đáy bài nâng. Bố lo hòm, giả em bố nhờ rực. Một chân thà, nôm nê tư bà kết bác vì ọt đọ xâm nô à nà môn à nà khối. Nà khó bọt nà môn, vì ọt dây. Hãy chân nhắm mấy. Bố hãy chân nhắm mấy, hãy chân cháu tha lục xâm nâng si, chân cháu tha cả nạp bác. Hãy nên khơi nhé. Cả nạp bác xâm cửa chết kéo bật tê. Chân sạch đây bà kết hả. Tha cả nạp bác bè đông chết nâng ọt miên thân ạ đất nôm nâu bị khối khăn ngay nê. Hãy giúp mình nữ bí nét đã thua lập chân, đã thua lập thua ca dì môi lục dùm tiên mua sọc hút tới cháu thạ. Anh nâng cứ chì con cháu mua sọc hút anh sẽ yên, rồi con cháu dùm giả ván này. Thưa chân mạch thở. Hãy thưa chân mạch thở. Sưu thả anh miên phát tàng ấy thà kia này bị khởi khăn ngon nâng. Phát tàng. Mình men là cái thư lư cái thá. Mình men này dây tam và bô mót đi. Phát tàng. Nớ. Bà chạy phát tàng mà. Ất bà chạy phát tàng. Ất miên phát tàng. Né, Ất miên phát tàng. Đọc bình chân. Bông bông, mình nữ thu lọc con thở, mình nữ mình nữ. Hai đọc bình kì tư bà cá kà nạ bạp xê nhây xếp thạ. Khi nhóm nẹ phở ôi tư bà cá chú đi. Nhưng cho nẹ đài thu lọc nơi cho mùi lục cầm giặc ha. Hai thu lọc chìa. U chẳng rốt cái đây. Thu lọc chìa à kẹ. Thu lọc chìa bà thiên ca gia lai. Nghĩa khóc ta ca lai. Lục cầm giặc ha một chẳng thà. Tới bà cái bạn chẳng miên đây thật. Cầm giặc ha nơi bà khởi khăn ông. Một chẳng thà đây. Anh ấy. Ban xâm đây à nâng kết kết sọp sọp tới chồng. À nâng đôi mẹ nơi cho môi sừng cừu chết tế. À nâng tăng bị chênh bị cục màu với nhá. À nâng bên nơi môi sừng cừu chết tế à ní. Nên à môi nâng âm miên nơi môi sừng cừu chết tế. Vào ôn sừng cừu chết công ấy na lưu xâm đây. Vì anh dây thao viê sả lạnh sừng cừu chết ấy nâng. À ní mẹn sừng cừu chết tế à ní nu. Bông ôn tích trả đặc viê nâng đôi à xuân giả rê ra tha nhăng. Tích tiết nâng nơi bê đại viết bao kia bán hôn sàn dâu viết đặc nông cừ xuông ấy. Tích tiết dâu tên chăng này. Anh nâng chẳng á bóng bóng này. Chẳng có bán bóng bóng không ai cũng chưa bố à ơ ơ ni bê. Bóng bóng á cũng chưa bố à ơ ni bê. Ất miên phải giao tê bố à ơ ni. Nè. Anh đi xì bài khám ai ơ tăng co khám ai đi. Vì Ất miên phải giao xây tê anh đi xử mẹp chết khám ai. Bà bố à ni. Xử mẹp chết khám ai. Kế kì ruột bì cả lấy ngất mà rô cả lấy phlư. Rí ai bố viê. Ruột bì cả lấy phlư tờ rô cả lấy ngất. Nè. Anh nâng dương ách đăng thay giang mạch đáy. Nhưng mà đăng thay mạch đi. Phía chớn mà nữ khăn ông gần á. Bạp chê chôn phía chớn. Kỳ rút chênh bì gà lai ạc rõ. Mà hô gà lai lọ. Bà hai chê. Vì ai đây. Vì ai phiền. Phụ gần á. Bạp chê chôn khá. Đôi thay kì bàn lôi bàn cạ màu. Ý kì hô xì miên bàn. Ý cua xóm hói. Kì lên chóng phư to tật tít á. Vì phụ kì kết thay vì miên bạp vì miên bốn á.
cái bệnh chọc cả con thổ bệnh đấy cái mình phải chọc chẳng sống cái lui phải chọc con thổ cả con thổ chỉ muốn năng động bọp hồn sản bắn ạc lá viết thở cá cái ốc viết thở cá crúm viết thở cá ấy chẳng tới nè viết thở cá crúm viết thở cá ấy chẳng tới bà mình chẳng tế bà à mi sao văn ra nâng mến chỉ cả chạc kê tế mến viên nơi khăn ông cốc bà buôn viên mùi tiết nơi kéo nê nâng viên nơi khăn ông cốc xa xẹp tập bà buôn miên câu nê vì mình đã lứa hỏi con mi sao văn ra tiết nè con mi sao văn ra tiết nè chẳng miên nơi tha bà lì nâng dọc bà buôn nâng tới ai ai nơi khăn ông ấy chẳng đâu cho mình dây đầu buôn quạt khôi mùi kia đấy nhưng chẳng vậy tha hai chị a chấn ao quạt si su khné bất cái thử khné hãy hướng miếng sờ văn ra nâng bộ cái nắp bắp chỉ chun nâng cái chai chơi miếng sờ văn ra tăng bao nhiêu miếng sờ văn ra miên bộ cái nắp bắp chỉ chun cầm càng nghe bao hôn mà nét nơi bằng thọ bàn tay chai chơi miếng sờ văn ra nơi Australia miên mà nét để cho tay chai chơi miếng sờ văn ra anh nói cái hai crom à mờ bay luôn hai nơi pe đại phu amrit nâng tay chuốc tha tay chuốc mờ bay hai mờ bay nâng cứ mi savan ra nâng ai tay cho cha nâng còn tay chanh mau bị cục phim à mi savan ra vì mình dây vì dây ta nhóm chi panh vòn chi anu bẩn đất panay vô bay nhóm chi anu bẩn đất panay vô bay chỉ môi ai đâm hôn mà nét bệnh đứt này vô bài hướng ấy đại dương mình ai thưa ca chỉ môi khné ban nhóm á mình miên cầm hăng cầm nung cung cuôn từ tam tho bệ samma samput mình miên cầm nung cung cuôn ấy chỉ môi nâng ca chọp cốc chọp chỉ vạ tê thưa giang na đam bay ở bên tây chỉ còn là chênh bị cốc mau vậy phần đăng kia đăng là ố anh ấy cài bạc cài men thấy nhé cài men nô na mình đứng nè na cái kết ở mấy kết phần ra lòng bắt đại bật thắt cài hơi ọt miền hộp à này thì tê ọt tê đôi khi ông vậy chăng mà hari pê chư là môn chia ba vía phần tai ba vía thôn hơi cắt vì sao vậy chăng ni sa rana hai chôl ao sa rana đánh chênh cứ miên đập phần này vì phụ dưỡng phơi đam bay bị chia tập tay anh chọn tới nơi mua à cô mình đi có tới tới vì mình khóa thế nè tranh bị cô mình đi mà rô sợ đây mình khóa thế nè tranh bị cô mình đi mà rô sợ đây ắt khóa thế ắt bộ anh mua có ắt miền tây nhà này nhóm bờ nhóm với nhóm mặt mặt chẳng mỏng nhóm mặt mặt nhóm sọc chất dốc mà nuốt tích để miền chất đôi khía to su còn ba chiên dốc mà nuốt tràn máu sầm rập tại bàn trường nhóm á bờ nhóm với nhá nhóm bằng rừng quân là phép mà nụ sẽ lãnh chết tại nhóm mình trời cam bạc ra man mà nụ màu sẽ lãnh chết chọn các đó bạc ra man mà nụ tôi sẽ lãnh chết đi bí bố à bạc ra man do ta bạc ra man miên ta mà nụ chân cập bân tay cô ấy hỏa ta ngay áp miên ấy đi đi mà nụ chân xóm kháu bị chạc cái ta chân xóm kháu bà chia thật bà tay bài bà nà thật bà tay có cua tài công có cua ta công này bà chưa ta bật tay thở miên chấp áp bao vi bà chưa ta bật tay thở miên khó khăn bao vi bà chưa ta bật tay bài bà nà thật bật tay bà chưa ta bật tay bài bà ta thật bật tay chết ta nơi dây ta bật tay ta bật tay nâng có viêm khát này nè mưa bà chưa ta bật tay mến chết ta ta thua ta bật tay ta bật tay nè anh nâng ơi trời ơi đợt đế miết máu mút à bây cái bà nâng để hơi thả bụ à mô bây nâng cứ ạ bây cái bà nâng miếng màu một nâng cứ chê xin na để vô rồi bọc hôn mà nét chẳng ạ màu mà ni văn ạ miếng xa văn ra ạ một chân tha nâng cứ chê tùy vô nôm rồi bọc mà nét sự quân rẽ lông này dây du hời bạp bọng bọn hơi rương nâng mình mên cháu bà căn liếp bò tê bọng bọn mơ từng vơ bộ vi tư công chưa ca bọ sài rồi bọc bộ vi trời mơ từng vơ rồi bọc bộ vi ta phụ viên đang phơi đặc biệt máy ta phụ viên đang sờ lạnh bạc luôn vì đại ớt ớt thế bọn bọn mà tuột này phần đắng bậc khoản là nhóm sờ lạnh nhạt và chia từ bậc tái nhóm cao phía pho và giáo bạc sang kêu chết là hôn màu vía chỉ nhẹ và cái cả nặng bạc sang kêu chết đầu đáy vía
Sẹp ta vía này dây phía xa bay một chân chân ấy nâng tầm bay sang cổ chết đòi đại vía. Bà vía chia nè con trô cả nạ bạc sang cổ chết mà lọc vía đáy sẽ mất tập hào tàng lai rồi bỏ cả nạ bạc sang cổ chết. Việc hôm bảo mô bất đông sẽ mất tập hào tàng lai đài hôn sàn cầm tích sẽ mất tập hào rồi bỏ cả nạ bạc sang cổ chết. Việc thử tấn nôm khá nè xa nơi sẽ mất tập hào cả nạ bạc sang cổ chết đài bảo mô bất đông. Tại bộ vía ạ tê bộ viết bài tới chứ bằng plan chứ chấm này khỏi bê để hôn sáng bằng plan sáng cổ chết hay viết bằng plan cho nạ bạc sáng cổ chết rõ sầm đầy viê rõ xa này vô bài rõ bao viê chứ môi nâng trức sáng đầy tha viê sáng lãnh cho nạ bạc cứ ọt miên tòa tại sao bọn bọn mơ từng vư bao viê ta viê sáng lãnh cho nạ bạc đi ọt ê nẹ khá là ô thạc luôn sáng lãnh cho nạ bạc sáng cổ chết là khá nhóm á tu chỉ chênh tơ na cả đôi khá nhóm nâu tại chứ môi sáng cổ chết sầm đầy nâng sầm đầy sáng nâng sầm đầy ai bà anh sẽ lãnh cái nạp bạc sang cổ chết anh mình thử ca thư ở cái nạp bạc sang cổ chết xoay mua tê anh phải áp à mấy kẻ hào ta sẽ lãnh hãy anh sẽ lãnh bà bốn này hãy anh tình dây đám phải áp bà bốn thập bà bốn khi nhóm hốt từ miền phố bà bốn khi nhóm nâng tờ sạc hai chứ mùi này đi bà nạc nhóm nơi ta sẽ lãnh bà bốn khi nhóm anh nâng áp lơ đi nè từ xa đây bố áp lơ nâng bố áp drama nâng không Facebook đi đại vì này dây phía xa nâng bà nè anh sẽ lãnh cái nạ bạc sang cổ chết á nè anh thở ca bia tu chia sang cổ chết nạ đặc ngòm dương nà môi miên cầm hò chú gông cả đói ca bia bà mai bà mô sẽ mất tập hào nâng ham đách khát mà áo bạc bò cái nạ bạc sang cổ chết đối bộ xí bì phí chăng bộ xí bì phí vì có bắt chết lừa cốc bà nè bộ xí bì phí vì tham vi ác có bắt chết vì rô vi thi đàm bây thơ giang nà đàm bây cầm áo kì tha cái nạ bạc vì có bắt chết rì ai dương bây để hôn sai đồng liên cái nạ bạ dương hỏi không niêm khu luôn anh chưa sẽ thắp bởi đôi ảm mịn xa văn ra ai tay anh chưa thắp nhớ mà chưa sẽ thắp bởi nức cái nạ bạ sẵn cổ chết chưa sẽ thắp bởi nức mũi đai nơi không nạ bạ sẵn cổ chết ta việc bàn phẩm bình tuôn đi tí không niêm vi chưa sẽ thắp bởi nức việc bẩm phán cái nạ bạ sẵn cổ chết đòi đại việt bởi dương tam sầm nê bảo viên nâng bởi dương tam sầm nê bảo viên cầm sốc nhóm bằng giấy để phủ cầm sốc mẹ nơi không nạ bạ sẵn cổ chết bạn ta mít sao bạn ra nơi cái nông cái nạ ba sang cửa chết hai đây bạn chỉ việc bay chạy nè nam muốn nè na khơi bảo viên này chăm cái đà chẳng từng vớ nâng dầm đấy bảo viên việc khó cà bịch việc khó cà bịch bông bồn đôi khi nhom dễ chăng bà dương sẽ lánh cua xa dương dương mình trời dục rương à khó cái nông cua xa dương tự đào pháp nè đầu tây sông bay ta ở phúc mà đây không biết ở phúc mà đây bằng cao được bao dương cả đời mình trời dục rương của xa dương từ phép quạt thì à nâng tư dương chú mô thầy dương sẽ lãnh bà buôn dương tư chú mô thầy dương sẽ lãnh bà đại dương hai bờ bờ nực nông Facebook khi nhóm sẽ lãnh cái nạ bạc sẵn cổ chiết nè bông bông ơi nè bà nạ đào bê sẽ xê trong khối đào xa ta khi nhóm mình ai thua ca chứ môi kê ban đào xa ta kê bốc à lùi đào xa ta kê nâng tư quam thổ cái nạ bạc thầm mây tôi bị chứ bạp cái nạ bạc sẵn cổ chiết à nhóm xua nhóm thua từ hoàng na tới đây phải chạy thật anh sẽ lanh bởi anh sẽ lanh này nâng anh ca pia này nâng tôi anh chênh cái đó anh mình thử dây hướng là khó này nâng phép kê thế tu bởi ông ma ta không chất dương sẽ lanh và buôn dương sẽ lanh và buôn dương khăn dương đăng tập và buôn dương quạt có bọt dương dương thai chân cho và buôn dương có bọt dương quạt từ rôn này đợt tay tiệt ông ma tha bởi dương sẽ lanh và buôn dương tim mũi ai kê tay cho bởi cái vua tha này nâng bắt đầu sẽ cái đây sọc ở kế rứa có dương xuống luôn dương thật tay dương bàn phơi giang mách bàn chỉ cái chèn nhiều mùi dương bàn chỉ cái bọt thì cái bọt dương trong lực ui để hỏi đấy nè bàn kì cái bọt dương chẳng bờ sân na chỉ dương kết tháp bờ cái sờ lanh dương sờ lanh men tên sờ lanh nát trong ở cái bàn sọc này bờ sờ lanh nát trong ở cái bàn sọc này tới cho hai dương ở thời dục hưởng của quân dương cái bọt dương nước màu bỏ hót không Facebook tê mà riêng bảo rõ thật hẹt ấy bàn chì bà buôn khí nhóm nâng hẹt ấy bàn chì khí nhóm lên bà buôn khí nhóm khí nhóm xông lên bà buôn khí nhóm bà khí nhóm nơi ta sẽ lành niêng khí nhóm nơi ta sẽ lành niêng nế khí nhóm nơi ta sẽ lành niêng bà khí nhóm lên qua đây đòi mù là hẹt kì bà chạy mù là hẹt đòi xa tay quát khắp bọt khí nhóm từ lũi miên bảo tiền ủ tờ hò chẳng bốn bà ổn à nâng đầy quát phở biết ta sẽ lành bà buôn chưa át chẳng à bốn bà ổn à mà nơi nâng việc bao tê việc miên sẽ lành tại về tê biết có bông ở bông lai tại ta đối với cái đây phía thiếp khi ông lược lang ba mình
bờ sân na chỉ dương sờ lanh bạ sờ lanh kia tự vô sờ lanh à vây đây chưa bỏ dương đây dương co sang lá trư rẻ xa về nơi nông lẽ cả nã na cả đôi cửa trư ta rẻ xa về đây trư ta bắt đầu tầm lai ở về tu chỉ dương mình ban cai vinh cả nã bạ sân kêu chiết mình cai vinh cả đôi thử ca pia tha nẹ đại thưa ca không cần nạp ba sang crochet không biết nô na mùi có bọt chia đi không biết nẹ na mùi xoăn tất tập hiệp cho mùi bọt đi đã bị có bọt bật đi Campuchia đi nè anh nâng cười chậm anh nâng nhóm con này chậm riết bong ôn chưa đủ chia tầng ơi ở bàn chìa nhóm sờ mà mình ngay nick nhóm top tầng pi nè mùi không biết nè ở sầm tô cầm sọc đại cầm dọc nâng kê nẹ vi phía nhô bái kê thơ khuôn chi nẹ nhô bái đó là bán bay hơi ở lâu kê ta xê dông tam kê ta xê nâng hay mà nẹ kê uột khúc kê xong tô nhóm mình dây thầm mấy nhé bần cầm dọc mình đang ở mấy quát quát tơ ta xê chẳng mà nẹ kê uột khúc kê uột quát ta xê đúng bố bố tôi châu mơ xâm nê quát đó kê uột khúc kê kê thả ú mà nực xa mà cầm dọc nâng đó bần năng xa mình nước mà là cơm sóc đó và nâng sóc luôn ấy nơi cho ti tăng nè ắt đăng đặt luôn ấy nơi cho ti tăng nè hay luôn ấy nâng gặp bông ở thứ ấy ở lấy nước du tới luôn ấy nước chọn từ bậc ca nạp bài vô bài tế bờ thay chọn từ bậc ca nạp bài vô bài của bậc ca tư công thưa ấy trên mọi ước nhóm đánh nhau từ bậc ca tại vô bài vô ấy ta hay nhóm đăng thà phụ kê chọn từ bậc ca nạp bài vô bài vô ấy ta nhóm đăng ta kê thưa máu đã bay bồng vò dương đã bay tiên cầm lăng dương ta khi bà chun cơm sọc máu đam bay tiên cầm lang nơi khéo bà tê mua chùm luôn đài thlop tài chưa cái nạp bạ sang crochet những cái tiên do tờ đam bay ấy đam bay cắt cầm lang bình tĩnh mà đòn phụ ả CVP nữa vì sọc chất chùm này lối rob mơn đô la rob sen đô la đam bay mà do cầm lang pi bay nhé rồi bỏ cái nạp bạ sang crochet vì ở đài nâng tiên bàn pi bay nhé đi vì thật tiên bàn pi nhé à pi nhé nâng về từ tiên bàn pi nhé tiết à pi nhé nâng về từ tiên bàn pi nhé mà tiết cuông tài chờ này vì sọc chất chấm này lối từ lơ tại api nhé đại việt tiên nhưng thì chấm này à same same tiết vì chỉ p sẽ cả cắm rồi bắt à mà nước to to kia bộ cpp vì chấm này lối chờ về thời trang ảnh nhẹ slap nhẹ đắng kia nơi ta com thấu cái nạp sang crochet kia mình bài từ đại từ tam bộ à chấm cuột ở nhưng thì bà ta mà chấm cuột ở nhưng thì chấm này ai miết cho văn ra đại từ xây cháu và can liệp po tha mà nước pi nhẹ rồi bao lục chấm tiêu mua sọc hua nâng nâng lục nâng lục dạ lục dâm sản nâng á bà sầm nua nâng vì chỉ sầm nua sẽ chạ thó vì mình men chỉ sầm nua sẽ chạ thó tê à nâng cứ cô bầm non vì chạ chót ót áo nhu nhúng bầm ple bầm plon bầm phay liệp bò sầm nê đó bà vía sầm nua đó bà vía sầm nua bài liệp bò anh ấy cứ bập hết à mà nó ôi cao sập mà rồi phía rồi mẹ sẽ bàn ra nâng hãy anh ấy ạp tăng tay bị cái nạp bạc sang cổ chết rồi liên màu vì ạp nôm khía tư rẽ xa sẽ mất tập hóa rồi bảo vía nơi khả nông ca rẽ xa sẽ mất tập hóa rùm xong bây tập bản tịch vì tự cháu bà căn kê rùm tiền kê chanh sẽ đây bạc đi xay ra nâng nâng cả nạp bạc kê bạc đi xay thả ạp miên thả nạp đăng nôm nè bẹp bọn dù môi cái nạp bạc đông chết tê ọt miền tê vì chơi tập bạc cạch luôn vì tê nè bờ bẹp bọn mèn tê nó mà rúa bẹp bọn chỉ mua giang bọn nhà rất ấy có tháp bàn ý mình bà cót thế nè khi ông khoản là bẹp bọn bà ôn tha anh vô tha cả nạp bạc bẹp đồng chiên nâng chi cả nạp bạc để bẹp bọn chỉ mua nâng sân khua chiên anh bài trở lo mày đắng ấy bờ anh của mình bà phơ đọt nạ nâng đá anh dây thoáng bờ anh của mình bà phơ đọt nạ chênh mục tập bạc cạch quan thổ cả nạp bạc bè đồng chiết đã hai bậc lê ông ma ta bè anh bậc cao cả nạp bạc bè đồng chiết đam bay tới bậc cuốt anh nâng tới tranh mốc bậc ca thảo quan thổ cả nạp bạc bè đồng chiết từ bậc lê đấy anh ta thơ vô bài bậc lê chẳng phụ anh bậc lê ta đây tới chào bậc can liệp bò bà sân na chị anh phơ khai hôn sáng đắng nè bà long à long dây mình thoảng Obama ta nhóm khai hôn sáng đằng nhóm bà cát xe nà rì dô xe mùi đàm bây thua giả ná ai nơi khnông bà tê Campuchia bà nhóm bà giá em bà nhờ rít tư bà cát gần áp bạc nhóm trâu ta chê giá em bà nhờ rít nhóm trâu ta khăn giá em bà nhờ rít nhóm chê bà cho chê giá em bà nhờ rít nhóm lực ưu thì ho đi
hai đấy bàn gì nhông chia dài em bao nhiêu đất bị pro cầm ao hôn sai song sai phụ dương nơi bị còi non dài em bao nhiêu đất hai bờ sân na chi kì thà dương chlu vo bay bạc kia chờ môi nâng phụ nâng chờ môi nâng phụ nâng miền này thá cả nã bạc đại dài em bao nhiêu đất tới bậc cá viên sự vật tập hiệp viên sự vật tập hiệp hôn sai tục chặt mình chăng hai bà sân na chỉ kê tới bậc cao cái nạp bạc bạch đông khăm ai à long chênh mục chê cái nạp bạc bạch đông khăm ai bắt ta hỏi à phlư ơi à phlư bờ hai đáy ban chỉ thơ chăng thơ đám bấy áo bộ sĩ bì phí tha nọ bộ à bạch chăng nơi kéo bộ tế hợp khăn cái nạp bạc bạch đông chê là cái nạp bạc nâng mền bảo viên đi mền bảo viên đi à nạ tới chênh mục ca bia cái nạp bạc bạch đông chê áo hôn sáng đăng hỏi áo hôn sáng mân xâm rùa cho bạp áo chút miễn là ai chấm cút anh thế bà phơ đu đai trao đường chăng chăng mau kê bà long thưa bà long thưa chăng à bà anh phơ đấy có phơ đấy cả lấy tôi coi việc phơ đấy nè tôi coi việc phơ đấy chỉ môi đường hôn sai này ai nom này phơ đấy phơ ấy phơ đấy mềm một đôi mai anh nhà anh còn là đẹp bản năng này anh bà hơ bản năng ai vô ấy có vô tâm vô có hay đâu bà chấm còn là bà chẹt bản năng ấy bong bong bà nẹt tiền pi để mi sờ ban ra này dây nung tha ní cứ chỉ cà riệp chấm đôi lục chấm tiêu mua thuộc khu men cứ phụ ảnh nâng vô cho lõm cháu tê hơi cứ mình cháu tê bởi kì chong bạc kết đám bây tuột bồn hôn sáng bởi kì bạc kết đám bây tuột bồn hôn sáng bởi kì bà nạ nà tê bạc kết kì chê ảnh nâng ở khăn mơ vì thi đại kì thư tiền ảm bà man vì thi đại kì thư tiền ảm bà man có lõng mau mình tha nà tê hãy bên đất mơ ấy nẹ hiên vật chia sẻ vô bài ạch cô ấy à vì chia sẻ ai cô ấy mình đăng tầng phần này chất sẻ ai xong bây tầm tích phóng chất là dây liếp bỏ cái khó rưỡng chẳng bọn bọn nhầm xong to tập phần năng tế bọn bọn á xong mà chia sẻ phở dùm đây là cọ đạc mệt sẻ văn ra tích nè mà đạc mệt sẻ văn ra đạc cơm sọng tích và ngày ní cứ tham miên tập phần năng tế bọn bọn á xong mà chia sẻ hỏi bọn bọn á đây sẽ lành mệt sẻ văn ra mê ta kết bởi tế chết hay bờ mò chê khi nhóm đời xa mịt xa văn ra nên khi nhóm cũng đang tham mạch đài bần tái bông ổn xông công nôm khi nế xa lãnh bộ cùl thử nôm khi nế xa lãnh chiết chiết dưỡng ách nâng à lùm mà liên nha bông lên xa thị rì bông ổn chẳng bông ổn nhóm xông bà chọc bần năng cho bông ổn á chùn bò xa cổ phép lò xâm năng lò tăng ọc nế hay chụp khi nế nơi bê khói tiết bông ổn á chụp khi nế nơi bê khói tiết bà xông ọc cùn xông chùm hiệp liê bà xông ọc cùn.